Zoo siab hais tias nej sawv daws tuaj thiab. Ntawm no mus yog piav me ntsis txog lub caij 40, lo lus Fab Kis tias lus carême no na, ces kom nej to taub hais tias lub caij 40 yog dab tsi, peb yuav ua li cas, tus neeg ntseeg Tswv Ntuj no nws yuav coj cov kab ke zoo li cas thiab li cas. Ces lub hauv paus chiv lub caij 40 no nws chiv thaum twg tuaj mus, yuav piav me ntsis txog qhov ntawd. Lub caij 40, lus Fab Kis tias lus carême na, yog ib lub caij nyoog 40 hnub ua ntej lub hmoov hla na, ua ntej le samedi saint, la nuit de Pâques. Lub caij 40 no pib thaum muaj lub hnub nyoog hais tias, muaj nuj nqis hais tias peb yuav tsum chim xav, yuav tsum siv zog hloov siab hloov ntsws thiab siv zog taug ze yus tus ntsuj plig, yus lub zog los mus coj cov kab ke raws nws lub koom txoos nws tau npaj ua ntej rau peb tus neeg ntseeg. Muab piv li no, ib yam li lub kos na, nej yuav ua ib pluas mov noj, yuav teeb lub kos ces muaj peb tug ceg mas nej thiaj ua tau zaub ua tau mov noj. Yog lub kos ntawd dam ceg lawm ces nej tais mov tais zaub yuav chiv, lub lauj kaub zaub lauj kaub mov yuav nchuav. Ces peb ib tug neeg ntseeg ntawd, peb yuav tsum muaj peb tug ceg txheem peb tus neeg ntseeg, muab piv li ntawd xwb os. Ces tus ceg ib, ces yog yus yuav tsum mob siab caiv thiab mob siab yoo. Lo lus Fab Kis hais tias pratiquer le jeûne, pratiquer le jeûne, nej yuav mus txhuav ntshav, ces lawv hais tias kom nej, il faut être à jeun, txhais tau tias txhob noj ncauj, mas nej thiaj li mus txhuav ntshav thiaj li pom zoo. Ces tus ceg ib, coj cov kab ke caiv thiab yoo, pratiquer le jeûne. Tus ceg ob, ces yog hais tias kub siab lug teev Ntuj. Lo lus Fab Kis hais tias assidu à la prière. Lub caij 40 no na yog le temps de carême, peb yuav tsum siv zog teev Ntuj, assidu à la prière. Tus ceg peb ces peb thiaj teeb lauj kaub, peb thiaj ua ib tug neeg ntseeg ntxim tsis tu siab, ces ua ib tug neeg siab dav nyob rau hauv lub caij 40 no. Lo lus Fab Kis hais tias pratiquer l'aumône, aumône et au partage, ces ua ib tug neeg siab dav. Lub caij 40 coj peb ua tus neeg ntseeg mus raws Yexus tus lwj lwm thiab os. Thaum ub Yexus mus 40 hnub hauv hav suab puam, thiab Yexus qhia hais tias peb yuav tsum mus raws Yexus tus qab, tus txoj kab txoj lw tus qub qab. Yexus nws raug tshaib 40 hnub, ces peb yuav tsum yoog Yexus ces pratiquer le jeûne, peb thiaj li yuav tsum yoo tshaib yoo nqhis, thiab peb yuav tsum kub siab thiab, kub siab lug teev Ntuj, c'est la prière, ua siab dav. Yexus mus hauv teb chaws suab puam, nws ua lub siab dav fo, tiv kab ke, dab phem kev haub kev ntxias. Dab phem mas nws tuaj ntxias peb thiab, ces peb yuav tsum txhob ua raws li peb lub siab ntshaw, txhob ua raws li peb lub siab nyiam. Yog li no mas txoj kev lub caij 40 ntawd ces yog ua poj rhawv kab yawm rhawv kev no na. Ces lawv ua li cas, peb poj peb yawm thaum ub lawv coj li cas? Lub caij 40 yog chiv thaum lub hnub tiam, lub tiam plaub tiam ob los mus, txij li tiam ob ces cov neeg ntseeg pib coj cov kab ke caiv thiab yoo 40 hnub ua lub hmoov hla, ua ntej lub hmoov hla. Pib tiam ob, ça veut dire deuxième siècle, xyoo 100 tawm los mus lawm na. Tom qab Yexus 100 xyoo tom qab ces lawv twb pib coj cov kab ke no. Ces txij li quatrième siècle, tiam plaub, ces lawv thiaj li fixer ib txoj cai, lawv thiaj li txiav ib tug txhooj, lawv thiaj li hais tias yog li ces peb yuav tsum muab 40 hnub coj los mus coj cov kev cai ua ntej lub hmoov hla Yexus raug txom nyem no, hmoov hla Yexus lub Hmoob Laj mas txhais tau tias passage de la mort à la vie, le passage de Jésus de la mort à la vie. Thiab nco txog Yexus mus plaub caug hnub tiam sis nco txog cov Israel, haiv neeg Israel lawv tawm teb chaws Misraim 40 xyoo, lawv kuj raug haub raug ntxias raug tshaib raug nqhis, ces lawv coob leej lawv kuj qaug rau kev haub kev ntxias, lawv qaug quav, Hmoob hais tias yus qaug quav rau lawv ntxias yus, qaug quav rau lawv zaj. Ces qhov ntawd yog poj rhawv dab yawm rhawv kev yog txawv li ntawd. Ces los txog niaj hnub no ne yog zoo li cas yuav ua dab tsi, peb yuav coj dab tsi no na? Nyob txoj kev cai lub caij 40 zim txwv no, ib, ces yog tias kev cai kub siab theev hawm, jeûne et abstinence, jeûne et abstinence, ces lub ntsiab hauv kev cai thiab yoo yog qhuab qhia cov neeg ntseeg Catholic saum daim tawv mus rau hauv tus txha, saum qhov ntiab ntiab mus rau hauv qhov tob tob. Lub ntsiab no yog qhov no. Ces tsis yog hais tias tus neeg ntseeg yuav caiv lub ncauj, caiv ncauj tsis txhob noj ncauj, los puas tsis txhob noj nqaij le mercredi des Cendres, tsis txhob noj nqaij le vendredi saint. Peb tsis yog tias caiv ncauj txhob noj nqaij hnub plaub txais tshauv los puas hnub rau ntshiab vendredi saint xwb. Qhov no mas yog saum daim tawv xwb os. Ces lub ntsiab tob uas kom saum daim tawv mus tiv txha, saum qhov ntiab mus rau qhov tob, qhov peb yuav caiv ces yog caiv yuav yoo yog ib yam li hwv yus lub siab lub ntsws, ib yam li ib tug tib neeg nws yuav hwv tus txiv nyuj txiv nees thaub nra, mas nws yuav tsum hwv tus txiv nees thiaj li tsis dhia nra. Ces peb yuav tsum hwv peb lub siab lub ntsws. Ib yam li hais tias caiv tsis pauj kua zaub ntsuab, rau lus Hmoob hais tias tsis pauj kua zaub ntsuab ces peb yeej paub yog dab tsi na. Ces tsis cib nyeej, yoo txhob ua raws li yus lub siab lub ntsws txoj kev ntshaw. Ces qhov no yog qhov tob nyob hauv nruab siab uas peb yuav tsum ua txog ntawd. Txoj kab ke caiv thiab yoo muaj nuj nqis yog cheem yus lub siab ntshaw, ntshaw plhom ntshaw pleev, yus lub siab nkhaus, kho yus lub siab nkhaus kom ncaj ncees, hwj xwm, txhob pub yus lub cev poob rau kev ua qhev, kev qhev na. Ib yam li hais tias ua tes qaij taw ntxees, coj me ntsuj duab ntsuj plig, lub cev ntaj ntsug kom ntshiab si, ib yam li Tswv Ntuj nws ntshiab huv. Peb yuav tsum mus rau txoj kev ntshiab ib yam li Tswv Ntuj ntshiab. Ces qhov no yog nqe ib. Ces nqe ob, kub siab lug teev Ntuj, lus Fab Kis tias assidu à la prière, yus pom tias ua li tib neeg nyob hauv yaj ceeb no, tas txhua leej txhua tus peb puav leej nyias muaj nyias ib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv na. Ntiaj teb no kuv tsis pom ib tug hais tias yuav tsis muaj txoj kev tsis ntsib, yuav tsis raug txoj kev nyuaj siab, peb sawv daws puav leej muaj txoj kev nyuaj siab. Txhawj xeeb, ib yam li tias txhawj xeeb rau kev mob nkeeg, txhawj xeeb rau qhov noj qhov haus, txhawj xeeb kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, kev txij nkawm, yus tus txij tus nkawm thiab yus kuj txhawj xeeb rau lawv, yus txhawj xeeb rau yus niam yus txiv yus tej me tub me nyuam. Vim li no, qee ntu hauv yus lub neej thiaj li tsaus ntuj nti na. Nej pom hais tias nyob yus lub neej no, yus yeej tsis pom qab yuav hais rau leej twg, nyob tsaus ntuj nti thiab. Kev nyuaj ntau npaum li ntawd, txhawj tag npaum li, los txhawj tag txhawj dua. Kev txhawj yus ntsia zoo li tsis pom qab hais rau leej twg. Nej puas pom tej yam zoo li ntawd nyob peb lub neej? Thaum peb tsis tau paub Tswv Ntuj, ces peb ntseeg hais tias tej zaum txiv neeb txiv muam yuav pab tau peb, ces peb mus ntiav txiv neeb txiv muam, ntaj neeb nthuav yaig pes tsawg thaj los peb kev txhawj xeeb zoo nkaus li kuj nyob li qub tsis ploj tsis yaj li. Ces yog li no ces tej zaum peb kuj ho hais tias ces peb ho mus thawj saub, thawj saub txiv thawj saub niam, saib saub puas pab tau peb thiab. Ces vim no peb thiaj li mus mloog saub, ces zoo li Txiv Saub zaj los nws hais muaj ceem kawg zoo li twb yuav muab tau los rau peb pom tau muaj. Saub niam los cuag nkaus li muaj quab heev, zoo li twb yuav los muab cev rau peb ntawm peb tej thiab. Tiam sis thaum kawg ces zoo nkaus li txiv Saub los yog ncauj qab zib xwb, Saub niam los tus nplaig yog yuav qab ntse xwb na, nws kuj pab tsis tau peb thiab. Ces yog li no mas zaum no peb twb los ntseeg Tswv Ntuj lawm, peb los ntseeg Tswv Ntuj lawm, ces peb yuav tsum txiav siab ntseeg Tswv Ntuj tiag tiag. Peb paub Tswv Ntuj yog tus tsim lub ntuj thiab lub teb, tsim peb, yog tus muab txoj sia rau peb, peb thiaj li ciaj sia thiab os. Tswv Ntuj yog tus tsim txoj sia, yog tias peb tsis muaj sia lawm ces tsis muaj leej twg pab tau peb li na. Ces peb yog Tswv Ntuj xwb. Ces yog li no mas lub caij 40 no peb yuav tsum pib rov qab los npuab Tswv Ntuj tiag tiag, los cuag Tswv Ntuj, rov los pe Tswv Ntuj, thov Tswv Ntuj tiag tiag kom tag siab tag ntsws. Peb ua neej, peb twb tsis ntshai khwv thiaj li tau noj. Peb tsis txhob ntshai khwv txoj kev teev Ntuj, peb yuav tsum teev Ntuj nquag pliag, txhob txhawj. Ib yam li peb siv siv zog mus khwv, peb thiaj li tau noj, peb yuav siv siv zog khwv teev Ntuj nyob txoj kev lub caij 40 no. Kom ib yam li kev nkauj kev nraug yog tias tsis sib thuv ces nws yuav fab nyo. Nkawd txoj kev nkauj kev nraug nyias yuav mus nyias. Yog hais tias peb tsis siv zog teev Ntuj ces peb txoj kev npuab Tswv Ntuj no peb kuj yuav plam Tswv Ntuj thiab, ib yam li kev nkauj kev nraug peb yuav plam tus peb hlub thiab no na. Ces nqe peb, ua neeg siab dav, qhov ces tias qab tib cev lus muaj, yus niam yus txiv twb yug tau yus, lawv hlub hlub yus npaum li cas, yus thiaj li hlob tsheej neeg. Yus puas yuav pauj tau yus niam yus txiv lub ntsiab lub ntsis txoj kev hlub yus, muab caj npab ua hauv ncoo ncej puab ua tog zos, peb thiaj li loj hlob. Peb yuav noj pes tsawg los peb niam peb txiv tsis suav tsis kom peb them, peb noj dawb noj do. Ntxiv ntxhua peb, mas nej paub hais tias Tswv Ntuj nws hlub lub ntiaj teb neeg no npaum li cas, ua hnub kaj ua thaum ua peb ntej pes tsawg tiam neeg ua peb ntej los txog rau peb niaj hnub no. Nws tseem yuav ua lub hnub no ua dej rau sawv daws haus pes tsawg tiam mus lub ntuj lub teb thiaj kawg, mas Tswv Ntuj nws hlub peb npaum li ntawd. Tswv Ntuj tseem hlub daim av mus ntxiv, tseem muab daim av rau peb. Nws hlub peb ces muab daim av rau peb dawb dawb es kom peb tau noj tau hnav. Ces hnub no, lub caij 40 no, peb yuav qee peb lub siab nqaim, peb lub siab nyiag, peb lub siab pob taub ua tseg, qhib ib lub siab kom loj kom dav li peb Leej Txiv Tswv Ntuj lub siab loj thiab siab dav. Peb yuav cev tes hlub tus poj ntsuam tub ntsuag. Ib lub qe yuav tsum faib ob leeg noj, Hmoob hais, yuav tsum cog paj tsis txhob cog pos. Nyob lub caij 40, peb lub siab zoo li ib thaj av qhuav av nkig. Tswv Ntuj lus yog teev dej teev lwg rau peb lub neej, rau peb lub siab lub ntsws. Ces peb cug peb lub siab nqaim, siab nkhaus rau Tswv Ntuj cov lus, kom Tswv Ntuj cov lus no muab peb ntam zoo li rab riam rab txuas kom ntse kom zoo siv, kom peb tig los ua ib tug neeg ntseeg, ces peb txawj ua tej yam ntxim Tswv Ntuj siab. Ces kuv thiaj li nyeem ob peb lo lus, es yuav ua li cas, Tswv Ntuj hais li cas, ces peb mloog Exais na, saub Exais. Saub Exais hais li no: Txoj kev cai no puas yog txoj ntxim kuv siab? Daws txoj saw lim hiam pov tseg, muab cov hlua zoj tus quab txiav, mus tso tus neeg raug quab yuam dim mus, muab txhua tus quab lov ntho. Pub koj tej mov rau tus neeg tshaib noj, qhib qhov rooj rau tus txom nyem thiab nyob tsis muaj chaw. Pub tsoos rau tus liab qab hnav, koj twb txuag koj lub cev. Yus twb txuag yus lub cev ces yus yuav tsum txuag luag ib yam li yus txuag yus. Ces lub caij plaub caug ces lub ntsiab ces hais zoo li no.